Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Tre, nu, massakkut pulaartoq nummer 17, Uiloq. Uiloq siullermik naapeqqaariga. Kisianni imaattumiuvoq. Wonderful Nuummik pilersitsinikuugami maani Nuummi taava arpatsitsisarami sapaatip akunnerani marloriaasoraara taava ilanngunnikuugama imannak on and off-iulaarlunga ilanngullungalu ilaaneriarlungalu eqqaamanngikkikkaanni taamatut sullunga anguniagaqarlungaasimassanerpoq imaluunniit arpaqataaginnarniarlunga ilanngunnikuunerlunga. Taakku nalaanniugami Ironmanni siulliunnikuuakka sungiusaaffigeqqaarlugu. Illit eqqaamaviuk? Qanga aamma maanna 500-600 kilometereeravit. Tuiluartav siulliit, naa, tulliusimassappat immaqa. Reklamilioqqaarnikuusimaaq intro Facebookimi. Ja. Ikittunnguususi. Ja. 19-imiu taanna. Immaqami. Aa. Taava 20-mi The Speed Project-eqatigiippugut. Aa. Ja. Immaqa tamassi missaani. Taava 20-miusimassaaq. Ila. 600 kilometererama. Ja. 600 kilometererluta The Speed Project-erpugut. Ila. Ja, tassa imaattoq 600 kilometererlunga. Immaqa ullut 14 qaangiuppata. Ullut 14 qaangiuppata ilaavunga. Ja. Tamatuma missaani. Ja. Suu, pauserisivikitsunnguuvoq taamanikkut. Suu, taamanikkut imaattoqqaarpugut soorlu. Tamatta imaattoqarnata qanoq, angusagut taama annertutiginngillat taamanikkut. Aatsaat annertusariartuaarput. Wonderful Nuummiittuusugut tassani. Tassanngaanniit kingorna 100 kilometereqatorpassuit, arpaqataasorpassuit, tassami assigiinngitsunut ilaasaqattaartut, imminut anguniagassaqattaartut. Ja. Imaattumiinnikuusutit una, Wonderful Nuuk aallartinnginnerani Australia. Ja. Australiami ilinniarpunga ukiut marluk taamanikkut kandidatimik ilinniarama. Taava tassa taamanikkut iluamik aatsaat arpannermik ilikkagaqarpunga assut peqatigiiffimmi Nick's Run Clubimi peqataasarnikuugama. Sungiusaasugissaarluta, sungiusaqatigissaarsuataarluta, arpattarfimmi sungiusartarluta, taavalu unammiillattaasarluta. Taava sungiusariaatsit assigiinngitsut tassani aatsaat ilikkarpakka. Sumiuna Australiami? Sydneymi. Sydneymi. Aamma uanga Sydneymiinnikuuvunga. 11-mi 12-imuugunarpoq. Aamma illit najugaqarfigisarsi ungasittorujussuuaa illoqarfimmi? Immaqa halv time, halv time qanittuitserlugu. Taava illit qanittunnguusimavoq. Aa. Uagut en time ingerlaaqqaartarpunga atuartarniaraangama. Qimuttuitsut Sydneyminngaanniit uniffissaq kingulleq. Okay. Taava uniffigigaanni ingerlaqqinniaraanni qimuttuittaarsertaraarluni. Taava iluaqutigivaa taanna, tassa aqqutaa tamaasa sinittarama. Toqqissisimanaanngaarmammi taakani ilaa suallattoqalaartorlu utoqqatsertarami. Sakatsilaaraanni kisianni tassa utoqqatserfigitilluni. Bussini niuniaraanni qujaqqaarluni. Ja, taakanikkatta marloriaagunarpoq nuuppunga. Angajoqqaarsiaqarlunga, kollegiarlunga, taava angajoqqaarsiaqarlunga. Suu. Ja, ja. Sullutinuna taakaniittutit? Kandidatimik ilinniarlunga. Aa. Ja. Suu. Ukiut marluk. Qanoq igaajuk taakaniinnerit? Nuannersuataarpoq. Angerlarsertarpunga Sydneymut. Naak nunatsinni allaanerinngaatiaraluarpoq. Ila nunarsuup illuatungaaниippoq, kiangaatsiarpoq, manna nunarput nillingaatsiarpoq. Oqaatsit allaagaluarput, kisianni taakani atugassaritsitat uannut taamani pitsaanermut aamma ilinniartuullunga ikinngutigissaarlunga. Ingammik arpanneq pitsaasorujussuarmik ingerlagami taakkortaa immaqaasiorsuataartarpakka. Sooruna Sydney? Siullermik eqqarsaatigeqqaaranikuugaluarakku Ilisimatusarfimmi ilinniarama taamanikkut kandidati aallarteqqammerlugu semestereriarniarlunga nunamut allamut. Taava Australiamukarniaraluarama Kujataani Melbournemut. Kisianni taanna universitetit Ilisimatusarfiup ikinngutaa. Tassani fagit uannut tulluannginnamik. Taava kisianni Australiamukarusussuataarlunga. Taava nammineq periarfissaq ujartornikuuakka. Kisianni aamma taamani apeqquserakku maani Ilisimatusarfimmi kandidatinngorniarnerup ingerlannerani ilinniagaq taanna apeqqusernikuuakka uannut ilumut inuunerup sinnera tassuuna tunngasumik suliaqarniarpunga. Oqaasilerineq atuakkalerineq tusagassiuutilerinerlu. Taava paasinarsereerama takorloorsinnaanera nagutama kuninnga suliaqarnissara inuunermi sinnera ila ilinniagarisussaagakku. Taava uannoornerusumik ujaasinikuuvunga Australiami. Taava taamanikkut Malene Abelsenip arpaqatigilaartarakku taama nuannarinerluarpattarlunga. Nammineerluni Sydneymi ilinniarnikuugami universitetikuni oqaluttuarigamiuk taava misissoqqullugu universitet angisoorujussuaq 40.000 missaani ilinniartulik. Taava ilinniakkat assigiinngitsut misissorujoorpakka taava international communicationimik atilik marserlugu uannoorsuataartoq tassa atuakkakka tassunga tunngasumik atuakkakka paasissutissat uannoorsuataariarmata tassa aalajangerpunga tassunga qinnuteqassuunga kandidatit tamaat kisianni akisorsuataarpoq taava Ivalo Ominik Fondimi qinnuteqarpunga taamani aningaasarparujussuarnik. Qujanartumillu akuersillutik taavalu taanna ilinniakkamut aamma akuerisaallunga. Taava ukiut affat piareersariarlugu qinnuteqaatikujuit, tassa Sydneymukarpunga nammineerlunga. Tuluttulluarsinnaareerpit taamani? Taamanikkut immaqa soorlu middel over, soorlu pitsaanerpaanngilaq. Kisianni aamma ajornerpaanngilaq. Sioqqullugu aasaanerani Tuluit Nunaanni tuluttut pikkorissariarnikuugama. Aasat tamaat ilaqutarsiaqarlunga taava tuluttut ilinniarfimmiillunga. EF. Naamik. Exeter. Taanna Sisimiuniittoq, oqaatsinik tunngasumik sullissivik, eqqaamanngilaq qanoq ateqarnersoq, tassunga qinnuteqarlunga. Taava Ilisimatusarfik aqqutigalugu tassungarpunga. Taava tassa, kisianni taava universitetilerama piumasaqaatiginikuugamikkit tuluttut oqaluttuninngaanniinngikkaanni nunaq. Taava tuluttut misilitsittariaqarpoq IELTS test nunatsinni taanna pigineqarnani. Taava taanna nianngikkuma taannarsinnaanngilanga peqannginnami nunatsinni. Taava universitetissanni tuluttut pikkorissaqqaassuunga. Taava misilitseqqaarpunga takuniarlugu pitsaassusiga tuluttut. Taava taamanikkut nalilerpaat modulit pingasut, tassa sapaatip-akunneri 15-it tuluttut pikkorissaqqaassasunga. Taava tassa qaammatit pingasut sisamapajaat. Taava tassa taakku qaammatit siulliit tuluttut pikkorissaqqaarpunga. Qujanartumik, taamanikkut pikkorissaatigut universitetimi isernissannut soorlu. Imaluunniit universitetimi suleriaaseq soorlu akademiskimik allattariaaseq tamakku ilinniaratsigit. Soorlu tuluttut qaffasissorujussuaq. Taava misilitsillattaartarluta. Taava tassa naammassimik angisigama kandidatissannut iserpunga. Taava tassa kandidatinngornermi aallartippoq. Qanoq takorloornikuuat takanani accenti qanoq issanersoq? Takorluupajaarnikuuiuk? Naamik, takorloornikuunngilara kisianni tusartarnikuuara soorlu ilaasa paasiuminaatsittara. Kisianni Sydneymiikkama, Sydney internationaliusorujussuugami taava Accenti assigiinngitsoq. Tassami ilinniaqatikka nunani assigiinngitsuninngaanneersoq oqakkamik, accenti assigiinngeqaarput. Kisianni malugisarpara soorlu Australiami ingammik illoqarfiaqqaminngaanneersut. Accenti, ilaasa paasinaattorujussuusartik. Oqartarput bogan, Australiamiuissuit, boganiorsuataartut. Ilaanni taamaattunut oqaluusaqaraangama soorlu. Haarnersuaq. Taava Sydney aamma arlaatigut qimalaarpiuk allanut alakkaallutik? Ja. Kammalaatigalu taamanikkut ilinniaqatiga, spring break, upernaakkut feriarnitsinni avannaanut angalavugut Cairnsimut, Cairnsiminngaanniit avannaanut kujavarterujoorluta Sydneymut uterujoorluta. Siullermik timmisartoreerluta taava, bussinik ammukarujoorluta. Taava illoqarfik assigiinngitsut takornariarlugit. Wow. Road trippernikuuvugut Sydneyminngaanniit Melbournemut. Taava utimullu. Aqqutaani aamma illoqarfik anginngitsumi imaattoq. Kængurunik takullattaagut aqquserneq qeqqaniiginnarsuaq. Ja, uuma kænguru ulorianartaqaaq biilinik pisseriasaartarami unnukkut. Aqquserngit sinaani kænguru toqunikoq arlallit takusarpagut. Ja. Tassa oqartarput ima biilit, unnukkut soorlu taartumi ingerlatillutik. Qaammasunut kænguru takigaanganik. Kænguru sianiilaartuugami. Kamigooq. Taava qaammasoq ornittaramikku pissiffiillu biilinik taava aportiinnarluttorullutik. Naa. Ja, tissinakka. Taakaniikkooriaravit. Taava qanittukkunni qaammanna ukioq naalersoq taakani. Ukioq, qaammat 23-mi. Naamik una 25 naalersoq taakani aallaasersortoqartoq. Takuigit. Bondi Beachimi. Ja. Ajorsuarpoq. Bondi Beachiliallattaasarnikuuvugut ingammik decembarimi, decembarip aasaagami. Aasakkut nuannersuataartarami sissani anginerpaagami, Sydneymi. Taava Assut tassa decembarimi ila aallaasersortoqarluni eqqarsarnarluni Sydneymi najugaqarsimagaluarumami taava. Tappikaniisimassagaluarnerlunga. Qujanartumik aamma kammalaatikka ajunngillat. Tassa uanga taakani siullerpaamik kakiortippunga tassa Bondi Beach eqqaarannguani kakiuisarfik. Taamaammat tikeqqikkavit ingerlaannaq Nuummiunngorpit immaqaluunniit? Ja, ja. Tassa. Taamanikkut, tikittussaallunga. Australiami nuunniarsaaqqaarnikuugaluarpunga naammassigama. Nuannareersuataarakku inuuneqalernikuullungalu, taavani. Taava kisianni viisara qaangiuttuussaammat ilinniarneq naammassima qaangiuttoortussaammat, qinnuteqarniarumalu nutaamik. Nunami Australiamiit aneqqaartariaqarlunga Inatsisartut eqqumiilaarami. Taava tassa eqqarsarlunga ajunngilaq nunatsinni uteqqaalaasuunngimmat immaqa ukioq affaa ukioq ataaserluunniit. Taava Australiami uteqqikkumaarpunga. Taamanikkut aamma Australiami angutaateqarama. Taava tassa, aamma eqqarsarlunga ima, aningaasarpassuarnik tapertinnikuuvunga, fondiminngaanniit. Taamanikkut qinnuteqarama fondimut, nassuiaasersornikuugakku naammassiguma nunatsinnut, sullissiumaarpunga, ilinniagara atorlugu qaffasissoq. Taava tassa taanna aamma pimoorunnikuugakku. Taava taanna aamma peqqutaaqataavoq uteqqaarninnut. Taava taamanikkut, sinnattorinnikuuara atorfiit marluk, Naalakkersuisoqarfimmi taavalu timersoqatigiit kattuffianni. Taava taamanikkut periarfissaq takoqqaarnikuuara, Naalakkersuisoqarfimmi, ujaasisut, atorfiit marluk assigiinngitsut. Taakku qinnuteqarfigivakka tamarmik neqeroorlutik, interviewertittareerlunga. Taava taamanikkut, tassa Naalakkersuisumut allatsinngorpunga. Tassa uterallarpunga maanga. Taava utilerama tassa ila inutoorujussuunikuugama Australiamiininni unammillattaasarluta illoqarfiit assigiinngitsunut taavalu arpanninni ineriartorneq qaffatseruttortoq. Taava tassa imaallunga Nuummut utilerpunga nalunngilara peqatigiiffeqanngitsoq. Taava tassa eqqarsarnikuuvunga, arpattartut peqatigiiffianni pilersitsiniarlunga. Kisianni qangali eqqarsaatiginikuuara immaqa ukiut affaa sioqqullugu, affaa sinnerlugu. Australiami fageqarnikuugama, nammineq brand, nammineq suliffeqarfeeraasannguamik sananissamut. Taava taamanikkut sananikuugakku Wonderful Nuuk. Sinaakkutai tamaasa. Eksamenissutigalugulu. Taava tassa maanga nunatsinni utilerama imaappunga. Taanna aallartissuaruseruma. Nammineq kamissuseq atorlugu. Immaqaluunniit namminersuutigilerlugu tassa taakku periarfissat marluinnikuupput. Taava aallartigikkama immaqa qaammatit marluk pingasut qaangiummata tassa aallartippara Wonderful Nuuk. Ja. Aallarteqqaarnera qanoq innikuua? Ajornaatut tassami piareersarnikuugakku sinaakkutai sivisuumik ila fagerivara ukioq affaq. Taava piffissaq sangaatsiaq atorlugu sinaakkutai tamarmik piareersarnikuuakka atissaat minillugu. Soorlu qalipaatissaa, qanoq oqariartuuteqassua, kikkunnoortuussava, sapaatip-akunnerani qasseriarlugu sungiusarneq ingerlasassua, sungiusariaatsit qanoq ittuussappat, qanoq nittarsaatissavara, assigiinngitsut tamakku nalunngereerlugit. Taava tassa nittarsaanissaa piareersaannarpara. Soorlu videoliortitsillunga aningaamik Facebookimi ujaaseqqaarnikuuvunga kina videoliorsinnaava. Taava aningaaq, kina sinniivama aningaaq. Berthelsen. Nej. Visit Greenlandimi sulisoq. Ja, kisianni Aningaaq Carlsen. Aningaaq Carlsen. Carlsen. Carlsenimut atilik taanna allappoq, videoliorsinnaalluni. Taava tassa naapippugut. Taava videoa piareersarnikuuara qanoq isikkoqassanersoq. Soorlu manuskriptiliorlunga. Taava aningaaq filmiliorpaat, taamanikkut, kammalaatikka arpattartoorissut maani, Juuna Kista, Mikaali Maaseerarlu. Taakkuulluta filmiliortilluta arpattugut. Taava nassuiaallugu Wonderful Nuuk sumut tunnganersoq. Atissaa taava eqqarsaatiginngaatsiaqqaarakku taamanikkut. Qanoruna ateqartinniassavara. Eqqarsasannikuulerpunga, Uis Run Club. Uiloks Run Club. Kisianni aamma imaallunga, okay, uanga kisimi piginnittoorpalaarusunngilanga. Taava Running Club in Nuuk. Nuuk Run Club. Soorlu tamakkuninnga. Taava kisianni imaallunga, okay, oqaatsit pinngualaarluni nuannissaaq soorlu. Nutaaliulaarluni. Taava Wonderful Nuuk. Wonderful. Ila oqaaseq run, wonderful. Nuannersoq. Taava runninngortiinnarlugu oqariartaasa nipaa assigiikkami Wonderful Nuuk. Nuuk nuannersoq kisianni Wonderful. Paasivik? Aha. Ja, taava tassa taanna taamatut atserlugu. Taava tassa nittarsaakkami immaqa qaammatinngajak ullut 14 missaat. Taava soqutiginnittorpassuupput qujanartumik, aamma nalunngisakka kammalaatikka arpattartooreersut peqataaqullugit. Taamanikkut immaqa aallarteqqaarmat taakku 20-upput. Amerlapput isumanni. Nutaajusoq, peqatigiiffeqanngitsoq. Jo, peqarpoq naapi, utoqqaanerusut taakkua arpaqatigiittartut nuannariinnarlugu. Taava una Wonderful Nuuk soorlu anguniagassissinnaalluni. Sapaatip akunneri marloriarlugu sungiusarneq. Eqqissilluni soorlu kikkunnut tamanut tulluartoq taavalu intervali. Ima taava tassa Tassuuna peqataarusukkut kikkulluunniit tikilluaqquunarlugit. Taamanikkut eqqarsaatigisarnikuuigit imaattut. Ekstremløbit. Naamik, eqqarsaatigisarnikuunngivissorpakka. Taamanikkut uanga arpattartuunikuugama aqqusinikkut nuannarinerpaanikuuara halvmaratoni. Halvmaraton takunngilaq aamma naanngilaq. Taava ila sukkarujussuanngilaq kisianni aamma arriinngilaq. Taava tassa uanga taanna nammineq pikkoriffiginikuugakku, taava tassa aqqusinermi arpanneq, siunertaralugu Run to Full pilersillugu. Aamma taanna koncepti assereqqissaappajaarpaa Sydneymi, Next Round Clubimi peqataaffigisarnikuusara inspirererfigersuarnikuugakku. Taava ekstremi eqqarsaatiginikuunngilakka taamani kisianni soorlu 10 kilometerimut immaqaluunniit halvmaratonimut sukkatsisarnissaq. Taanna siunertarisuaannarnikuuara. Taava tassa taamaammat Run to Full Nuummi sungiusarneq taakku taamatut pajaaq tulluarsarlugu. Taakkununnga soorlu sungiusaataasinnaasut ilaat. Ja. Ekstrem. Tassa aallarteqqaaratta tamattami ekstremimik eqqarsaateqarunanngilagut. Uanga. Tassa imaattoq Ironmanertussaallunga Ironmani coronaqarnerata nalaani unimmat tassa aallartipiloornikuugunarpara. Aap, aallartipiloorpara imaattoq tassa aalajangiuterisarlugu. 425 kilometer qaammat arpassavara. Taava angajunnut oqaatiginikuuakku 425-erniarlugu. Naluvippara soorlu 425 siunertaqanngivippoq. Taava eqqaamajunga nammineq 500 kilometer arpanniarpara. Arpalaariarlunga tassa aallartereersimagama 425 eqqarsaatinneerujooriarluni 500 taagami nej. Uanga 600. 600 kilometer tassani aallartippara. Taamani takorlooruminaatsorujorujussuuvoq 600 kilometer ingammik una imminut arpattartutut taasarnikuunani. Taamanna anguniagassilluni taavalu nalunngisaqarnanga imaattoq. Arlaatigut tamakkuninnga arparujussuartartunik misissuinikuunangalu. Tassa 600 kilometer naammassivoq. Taamanikkut naammassimmat imaattorpugut ila ilissi suu kolonihavnimukarpugut naammassininni 600 kilometer. Ullut kingulliit arpatsissaasutit eqqaamavara aperinikuugakkit. Eventiliorsinnaavagut ullut kingullermik arpatsissaasutit 10 kilometeri. Taava kisianni coronalaajuvoq. Ilaa. Ja. Ja. Nå, taava imaallaat filmiliorlutit 10 kilometer kingulliit arpakkit. Taava Mika, Inuk, Joona, kikkulluunniit arpaqaat Inuk. Taava filmiliorlunga arpattutit. Taava Facebookimi isiginnaartut. Tusinderama arpaqatigivakka. Aa, tassaniiva? Ja, tassani. Nå, okay. Tusinderpunga taava Mika 500-orpoq. Nå, ja, ilumut uffami. Taava kisianni 600-rama aamma tassa kolonihavnimi meeqqappugut. Tassani imarmut pissippunga aamma tusinderama imarmut pisseqqippunga. Aa, okay. Aa, ja, taava arpaqatigeerrakkit passi 600-oravit. Taamaariaannaavoq. Ja, eqqaamavara. Ja. 10 kilometerivoq. Tassa ilissi imaattornikuuvusi. Uanga arpaqattaarama pilersaarusiorsinnaannginnama. Qassit kilometeri imaat suminngaanniit sumarpassasoq taava ilissi illit pilersaarputit. Ja. Una aqqut atuunnarumaarpat. Taamannak. Taamannak nuanneqisoq. Tassa, tassa uani naammassillugu naggataarlugu naallioqattaareerlunga. Taava tassa immaqa tassa una 600 kilometer imaattoriarutsigu siulliit immaqa akornanniippajaarpunga ekstremi aallartisaleruttornerata nalaani. Tassanngaanniit aamma ilissi kingunitsinngooq tassa 100 kilometereqattaartorpassuunngorput arpaqattaartut, Islandiliartut, allamukaqattaartorpassuupput. Taamanikkut uanga sungiusarnikuuvunga The Speed Projectimut. 600 kilometererninni tassa. Naamik. Aa, uffami. Sioqqullugu. Aa, pisinnaajunnaarmat una. Ja, 2020-mi. Ja. Taava marsimiusussaagaluartoq sungiusarnikuullunga aatsaat tassani ekstremimik misilerlugu. Taava qanormaa tassani corona matuma aallarsinnaanata taava apereqappassi juunimi The Speed Project-eqatigisinnaannginnersugut. Taava maajimi seksogtyverujoorputit. Aa. Ja. Ja. Tassani ullut 14-inik pajaat tassa pauserpunga. Qanoq eqqaamasaqarfigaajuk illit? Sorleq? The Speed Project siulleq. Ja, maani Nuummi. Taamanikkut immaqa piareersarnikuuarput aqquserngit sukkut arpassanersugut, ruutilioqattaappaarilluta. Naapeqatigiipput imaattoq arpattartuugatta naapeqatigiinnitsinni soorlu pilersaarusiortussaagatta suut aqqutit ingerlaartussaasoq qassit kilometeriunersut. Ja, torsoqeqqissaarlugit suna tamaasa. Una qassit kilometeriusoq soorlu. Detaljer. Sequnngilaaginnarlugu una 5 kilometer missaaniippoq. Ja. Taagilaaginnartarluta. Tamatta imaattulerluta. Nalunaaqutaq. Ja. Taava kisianni aallartimmat silarlussuarsuaq. Eqqaamaviuk? Suu. Ullaaq sisamanut kina Marco aallaqqaarmat silarluleruttortoq. Ulloq taanna, ulloq tamaat tamatta silarlummi sialu anori juuni 10-ata missaaniigunarpoq ilaa. Tassa ulloq naallugu masami nippulluta. Taava unnukkiartulersoq aalajangeriasaarpugut, napparsimalissuugut taamaaginnaraluarluta ilaa qiillutalu pilluta. Aalajangerpugut fitnessimi nuuppugut, fitness iluani unnuaq naallugu fitnessimi, tulleriiaallu arpaqattaarpugut. Taava ilagumma ilagut unittaqattaarput, tamatta cirka 92 kilometer arpattussaagipput paarlakaalluta. Taava inuk uneqqaarpoq, Marco aamma qanormi Marcomut kina inuk taava Karla uneqqaarpoq. Taava Joona, Mika, taava uagut marluinnanngorpugut. Suu. Eqqaamavit? Taamanikkut qassit kilometerit immaqa anguniarparput katillu 550 kilometeri. Taava 92 kilometer tassa uanga tassa aalajangerlunga. Qanorluunniit 92-issuunga. Hunnorujorputit ilaa. Hunnorujorputit. Taamanikkut unerarmat uagut marluinnaalluta tulleriiaalerat qasunnaa. Assut. Pausisivikitsuararsuaq ilaa tulleriiaanitsinni inuit tullumaalluta arpareeraanni, taava sisamat arpareeraanni aatsaat arpaqqittussaalluni. Taava marluinnanngoratta tulleriiaallugit. Tassani qinngutsinni, ja, kingulliit arpakkatsigit. Ja. Uanga arpareerama illit takkukkavit, uanga kollegiannukarama eqqaamanngilanga uffalaariarluarunarpoq atiseqqikkama tassa ingerlaannaq aamma arpakkiartoqqillunga. Inuk salteerulluni, ja, napparsimmavimmukarpoq. Taava sinneri skaderrallutik, ja, ilaa. Ja. Una aamma ekstremerneq aamma sungiusarnikuunnginnatta tassami uku immaqa eqqarsaatigalugu uku, arpaqatigisagut ekstremimik sungiusarnikuunnginnamik. Ja, tassanngaannarnermik aamma. Taava sukkasoorujussuullutik imaattoqarnata, taktikkeqarnata, ja, arlaatigut. Ja. Misilittakkat aamma taakku apeqqutaanermik. Ila uanga The Speed Projectimi sungiusarpunga USA-mi ingerlatassaraluarput Nick's Run Clubikkullu. Uanga sungiusareerpunga tassa takisuumik arpattaqattaarnissaa nalunagu eqqissilluni. Tamaviaarnani ila nukissaqartariaqarami 92-ernissannut. Taava kisianni ilagut immaqa aamma illit ilaa 600-rnikuugakkit timip sungiusimappaa takisuummoorneq. Taava kisianni ilagut sungiusarneqarnikuunatik tassunga. Tamaviaaqattaartut eqqaamavara. Suu, ingammik aamma tassa ammukajaakkut aamma taakku sukkasoorujussuusaramik. Uku ataasiaq arpalluni manna ajunngikkaluarpoq kisianni uteqattaalerlugu ammukajaaq aamma ulorianarsinnaagami niu ataaseq vægterujussuaq paarisaramiuk. Taava sungiusarluarsimanngikkaanni takisuumut taamannak ajoquserneq aamma qanoq iliataarsinnaasarami. Kisianni nuann' ilikkagaqarsuataarpugut tamatta. Aap, nuannisarsuarpugut Nuannisanngikkaluarluta nuannisarpugut kisianni planeqarluta qassit missaanni imaattussuunga, tullinnguukkiartussuunga, gruppikkut allaqatigiilaarluta. Kisiannilu opdaterivissinnaanata, taamaallaat opdaterersinnaavugut qanga aallarpa, qanga apuuppa. Soqqeqqani. Siakaannartarlugu, ja. Siaka. Utaqqiartoq silarlussuarmi. Ja. Hajjaalaariarluni apuuppat aallar tassa kisimi. Naalliinnaqisoq. Taava piareeratta, naammassereeratta, kingunitsiannguaq, uagut qasukaasugut, naammatsikaasugut uileq. Aa, taannaqa tullia. Eqqumiippoq ila arpattartuulluni ekstremit ajorpoq kisianni nuannernerpaavoq. Tassa suu. Taamani tassa nuannersusippara ekstremit. Piartorusaaq, kiisa Nuup Cupimi toqqaannaq talerpunga. Taava Nuup Cupeernerput kingorna ilaattaaq The Speed Project-eqqipputit. Naamik, ukiut ataaseq qaangiummat The Speed Project-erpugut. Nej, ukiut marluk qaangiummata. 22-mi. 2020-mi maani, 22-mi, USA-mukarpunga The Speed Project-imi peqataajartorlunga. Aa, ja. Qanoq ippa taanna? Tassa Los Angelesiminngaanniit Las Vegasimut. Ja, ja. Taamanikkut 2020-mi ukioq taanna coronap nalaani aktiviungaatsiarnikuugama, The Speed Project-erpunga maani takisuullattaaginnavippugut soorlu ullormut 50-ersinnaasarluta. Kangerlussuarmi Sisimiuni pisuppugut, Nuumminngaanniit Qassiarsummut arpappugut, assut ukioq taanna uannut arpannermut susoqangaatsiarami. Taava tupinnanngitsumik ajoquserpunga. Ukioq naanngitsoq. Taava qaammaterpassuit, qaammatit 14-it ajoqusernikuuvunga taamanikkut. Aaqqinnaveerlunga kroniskinngorpasikkaluarami. Taava kisianni Nuuk Fysiminngaanniit, ikiortillunga timimik sungiusaasut privatimaniittut. Maasimi atit tassani ikiungaatsiarnikuuaanga sungiusaatsinik taavalu, laserbehandlertarlunga, massageriartarlunga, nukkassarlugu qitiga uani siffiannut atallit atasoq. Taakku ajingaatsiarnikuugami. Taava aaqqimmat, oktoberip missaani, taava marsip tungaanut The Speed Projectimi sungiusarpunga. 2022-mi. Taamanikkut Sydneymi kammalaatikkut arpattartut tassa peqatigalugit arpakkiaqatigivakka. Misigivunga taamanikkut sungiusarneq naammanngitsoq. Aamma ila qaammatit 14 ajoquseqqanikuulluni uteqqinniarsarilluni taava aallartilluni ekstremimik tassami. Sakkortuvoq, kisianni taamanikkut naatsorsuutigisakka qaffasinngillat imaaginnarnikuuvunga, naammassigukku, ajunngilaq, taanna arpannermut uteqqikkiartorninni sungiusaatigissavara timersoq tusarnaarniarsarillugu ajunngitsumik ingerlasoq. Taava tassa, tamaviaartutut misiginngilanga taamanikkut. Kisianni 92 kilometeriuvoq Los Angelesimi Las Vegasimut arpanneq tulleriiaalluta. Aqqutaani aamma kiangaatsiarluni Death Valley-kkooratta. Soorlu assigiinngitsut misigisassaapput sinippiarnani, pikkunaqaaq. Ja, immaqa taama naatsimmik oqaatigisinnaavara. Usia eqqaaleriasaara siulliit immaqa, The Speed Projectimi siullermut sungiusaqqaaravit tassani arpaqatigiinnikuusugut 50 kilometer. Tassaniuvoq, qaa, sungiusarnerput nalaaniuva? Naamik. Imaattumiuvoq. The Speed Projectiliivillu taagunarpoq. Arpannikoq amerlanermut. Ja. Juunimiisorivara. Aa, aa. Ja. Tassa 50 kilometererpugut. Tamatta. Ullormut. Ja. Ja, ja. Tamatta qerataralluta. Ja. Så. Imaattoq. Imaattumut sungiusarnerit Nuuk Cupimut 100 kilometeri. Siullermik peqataaffigivara ukiut marluk qaangiummata ullut pingasut. 120 kilometerimik taasarpaat. Kisianni uanga taamani 113 kilometerimik teriuvoq nalunaaqutaq malillugu katillugu. Nuummi Cupilinnut ullut pingasut, marloriarlugu unnuilluni. Taamani nakkoortartuunanga, tassa aqqusinermi ila arpattartuunikuuvunga. Taava kisianni imaallunga Nuuk Cup tusaamasuaannarlugu misilittariaqarpara. Imminut unammillilaarlunga, allaannik misililaarlugu, aamma nunakkut nukkassaataangaatsiartussaasamma soorlu nukiit allaat atorlugit, aamma arriinnerusumik ingerlaarneq isorartunerusumut. Ila aqqusinermi naatsusukkasuut taakku pisarput. Taava kisianni nunakkut arriittut isorartuut. Taava sungiusarninni, ukiut marluk qaangiummata 2023-mi. Ukiut marluk affarlu qaangiummata. Nunakkut tassa misilittagaqareersi, arpaqatigisartakkagut, sungiusaqatigiittarpugut weekendimi soorlu takisoorsuumoorpalluta nunakkut tiimerpassuit. Taava taamanikkut naluara soorlu, qanoq kakkatsiginerlunga nunakkut. Tassami misilittagaqanngiusakkama nunakkut. Naatsorsoruminaalluni taava qanoq angusaqassanerlunga. Aamma peqataasut 120 pajaartarami, ullut pingasortut. Taava peqataasartut soorlu ilaasa ukiorpassuit peqataanikuupput misilittagaqartorlutik. Taava siullerpaamik nunakkut immaqa qaammatit sisamat nunakkut sungiusarpunga. Taava imaaginnarlunga aajuna, takuniaannarlugu nunakkut qanoq innersoq, peqataasuunga naatsorsuuteqarnaveersaarlunga. Taava ulloq siulleq. Nummer to-tut inissikkama, nummer et-inngortumik 3 sekundiinnarmik arriinneralunga ingerlaqatiginikuugatta Lauralu. Taava apuuteqatigiilluta 3 sekundimik nikingalluta. Imaallunga, okay, immaqa aamma ajorpallaanngilanga. Taava tassani ikeriasaartoq konkurrence mentalitetera. Tassa unammisartutut, unammillernissaq nuannareersuataartarakku. Taava, okay, ulloq aappassaaq, nummer to-nera illersorniarsariinnassavara, top tre-mi inissinniarsarissuunga. Taamatut aalajangereerpunga. Taava, kisianni aamma aqqutaa nalunarnermut siullermik misilillugu nunat timaa isorartorsuarpoq. Imatut ilisarnaateqanngilaq aqqutaa markeringeqanngiusappoq. Okay, ataasiinnarmik posteqarpoq aqqutaani uninngasoq soorlu. Naa, marluk soorlu sanioqqukkaanni, atit paasilaaginnarniartarpaat sanioqqunnerluni. Soorlu nerisassaqanngitsoq soqanngitsoq tamaat nammineq isumagisussaavoq qaqqaq siungaatsiaq. Asu piffissaq affaa soorlu, ulloq aappassaani, piffissap affaani uku siulliit arnallit angutillit akuleruusallutik siulliit immaqa arfineq-marluulluta ingerlaqatigiippugut. Piffissap affaa. Taava kisianni uanga soorlu qasulerpunga, taava taakku ingerlaannarput. Taava kisimiilerpunga, aqqutaa taanna nalulerpara soorlu tammallatta. Taava ulloq pingajussaani aamma taamatut, aamma affaani ingerlaqatigeriarlugit, aamma qimataaqillunga, piffissap affaa aamma soorlu sukkuusanerlu nalornisaqattaarpoq. Kisianni tassa, to-tut inissikkama aamma pikkunarnermik misigisaq soorlu ekstremiorsuarpoq, aatsaat taama ekstremiutigisumik misigisaqarama nunakkut 113 kilometeri. Qasunnangaatsiarsuarpoq assut. Soorlu timeq imatut tiggorlugu. Soorlu suut tamaat ukiut atorlugit, mentalt suut tamaat atorlugu. Taannartaa nuannersuarami, soorlu eqqarsartaatikkut timikkullu imminut unammillingaatsiarluni. Taava tassannga nuannarilerpara. Taava taamaallunga, okay, ullut pingasoreerpunga. Ukioq ataaseq qaangiuppat toqqaannarlugu misilikkusuppara. Arnaq ataasiinnaq taamanikkut naammassinikuugamiuk, Nivi. Taamaallunga uanga aamma naammassinikuusuppara toqqaannarlugu. Soorlu imminut unammillertarama uanga assut soorlu nuannissappat taava killissai qaangertariaqarlugu. Ullut pingasut misilereerakku soorlu pikkunaaleriissuara pingaseqqinniaruma. Taava unammilleqqillunga qaangeqqilaarlunga imminut. Taamaattoq toorpasikkama uanga. Tassa nuannequtaa. Ja. Angusaqaraanni nutaanik ammaasarami. Taava. Ja. Uku killiffiit tassaniiginnarnerani next levelilaarluni. Ja. Imminut qaangilaarluni soorpinerput taamaattuuvunga, imminut apeqqusertarpunga soorlu aamma assoruulernerma sooruna taamaattuusunga. Kisianni nuannersuarpoq naammassillugu. Soorlu taanna misiginikuullugu. Susungaana sooruna taamaattuusunga imminut apeqqutingaatsiarluni soorlu. Sakkortunaarsinikuulluni ila naammassillugu. Misigissuseq aamma illit taanna nalisimanavianngilat. Suu, tassa. Akiuminaattorujussuusarpoq sooq taamannak imminut anguniagassilluni. Namminerluunniit tassa. Nalullugu qanoq akissanerlugu sooq taamaaliornerluni nalunngikkaluarlugu nuanniittorujussuusoq. Kisianni naammassinertaa taanna nuannersorujussuujuaannarpoq. Aamma ila soorlu nukittornarami assut, eqqarsartaatikkut, ingammik soorlu, assoroorujussuarnikuulluni imminut killissuseq qaangernikuullugu soorlu out of body experience immaqa taamatut nassuiarneqarsinnaavoq soorlu namminiunnaarluni soorlu Tammaasalluni. Aseqaluunarpoq. Tammaasalluni kisianni soorlu tassungarluni nalunagu qanoq-una-rpoq. Taava ila qaangiukkaanni kakkaak sunaluunniit sapinngilara. Tassami. Nukittoorujussuartut uanga misigersuataartarakku. Taamaammat taanna uerissutiginikuuara. Nunakkuunagu kisianni aamma arpannermiivoq soorlu imminut presserluni taama misiginartarami soorlu killissuseq qaangernerani. Ja, misigissuseq taanna. Sumi piffimmi malugeqqaarpiuk soorlu aalajangikkiartuaarnerani toqqaannarusullugu pissangassuseq soorlu? Naammassiakka tassa ingerlaannaq imaappunga uanga tullissaani toqqaannassuara. Imatut eqqarsaatigeqqaanngilara. Nammineq killissuseq qaangernissaa soorlu naturligimik takkutiinnarpoq. Ja, imatut itinerusumik eqqarsaatiginngikkaluarlugu. Kisianni eqqarsartaatikka piareersangaatsiarpunga toqqaannartussaagama taamanikkut 23 ullut pingasoorlugu taava ukioq ataaseq qaangiuppoq toqqaannaq. Soorlu podcastimik tusarnaarpunga soorlu ekstremertartukujuit. Aamma atuakkama atuarpunga soorlu, imminut piumaffigisinnaanermut tunngasoq. Taavalu arpattaq, Allan Zachariassenip Danmarkimi, arpannermi OL-ertarnikoq. Massakkut qassit 60-inik ukioqarnerpoq. Maanga Nuummukartinnikuugatsigit 24-mi, Wonderful Nuumminngaanniit træningslejrertikkiarluta, sapaatip-akunneri sungiusariartorluta. Taava aamma saqqummiutinnikuugatsigit marluk pingaseriarluta, arpattarnermut tunngasut. Taannami oqaluttuarnikuugami soorlu, arlaannik anguniagaqaraanni soorlu arpannermi, ila Anguniagaq taanna angunissaanut strategeeqartariaqarneq. Pilersaaruteqartariaqarnerlu. Taava tassanngaanniit isumassarsinnaatsiarnikuuvunga, soorlu piareersarnissannut strategeeqarnissannullu. Piareersarneq soorlu, tungaanut sungiusarnera qanoq issua. Taavalu unamminermi tassani qanoq strategeeqassuunga. Ila isoqartoorujussuuvoq 100, toqqaannarlugu 100 kilometeriuvoq. Qanorluunniit aqqutaani krisertussaavunga soorlu. Uniinnarusulerneq qasorsuaq taarneq aqqusaartussaavakka nalunngilara. Taava tamakku aqqusaarnissaannut strategiiliorpunga soorlu tallimat arfineq-marluk allappakka mobiilinni. Nammineq aperiarlunga eqqarsaatigivara qaqugukkut qasulertartunga. Immaqaluunniit qaqugu qasulersinnaavunga. Qasuleruma qanoq qasulernissaa takorloorsinnaavara. Taava eqqaamavara taamanikkut ila ullut pingasereerlugu misigisakka sakkortuut eqqaamasakka, taakku eqqarsaatiginikuuakka soorlu qaqqamma qassi qaqqaq 1500 meter majuarnerani sivingasoorujussuaq tassani qasungaatsiarama qiasunngorulorlunga. Niuk anniarulorlunga. Ullut pingasut misileqqaarakku. Ullut aappassaani tassani sakkortunaarsillunga. Imaallunga, okay, tamatuma missaani immaqa krisisiullugu takkussaaq. Taanna aqqusaarukku qanoq qaangerniarsarissavara. Nammineq eqqarsarpunga qanoq isillunga qaangissavara. Taava allannikuuara, allatakka tallimat arfiniliipput. Imaasinnaagami soorlu krisit assigiinngitsut takkuttut. Imaasinnaavoq piffissaq takkuttoq uniinnarusunneq. Imaasinnaavoq niuk anniarivakka. Imaasinnaavoq ila tunniutiinnarneq uniinnarluni qialluni. Tamakku aqqusaassagikkit suut iluaqutigisinnaavakka assigiinngitsut allattorpakka. Mobiilinni isumassapput suli kisianni eqqaamavara sakka malillugit soorlu ukuupput, nipilersuutimik tusarnaasuunga. Høretelefonikka nassarpakka. Soorlu eqqarsaatikka allamik nuutinniarlugit. Taava aamma 100-mut kisitsissuunga. Taava aamma tapersersuisukka eqqarsaatigissavakka. Ila piffissangaatsiaq atorlugu sungiusarnikuugama. Weekendi tiimerpassuit atorlugu nuna timaaniittarlunga taavalu ila ullut sapaatip akunneri 40 timer sulisarpunga soorunami sungiusarlunga. Allanut piffissaqanngiusallunga sungiusarnermut kisimi piffissaq atortarlunga imaallunga sungiusangaatsiarnikuugama qanorluunniit naammassisariaqarpara piffissangaatsiaq atornikuuara asiutinnianngilara. Taava, okay, tapersersorteqarnikooqaanga soorlu aappara, tapersersungaatsiarnikuugaanga soorlu igallattaasarnikuuvoq, uanga sungiusarninni taava angerlaruma nereriaannaallunga. Amerlasuut ullut taamaattut atornikuuai. Ilaquttakka, kammalaatikka, taamaappullunga taakku tapersersuisut atii taajussavakka nipituummik. Taanna allanut. Taava iluaqutigivara assut taanna eqqaamavara. Immaqa affapajaani killillunga taamanikkut atii taajeqattaarnikuugakku nipituumik kisimiikkama tusaaneqarnanga soorlu nukittorsaatigingaatsiarlugit. Inuit taakku eqqarsaatiginerani. Taava aamma soqarpammaajuna. Erinarsussuunga. Erinarsorujussuuvunga aqqutaani. Aamma erinarsorujoorluni soorlu. Iluaqutaavoq uannut. Aamma sungiusarnitsinni, Mika Ingamik sungiusaqatigigaangakku erinarsorujoortaratta aqqutaani nuna timaani nippaallugu. Erinarsut soqutaanngitsut soorlu illarniitigilaaginnarlugu soorlu eqqarsaat allamik nuutilaarlugit immitsinnut aliikkusersulaarluta. Taava tassa imaallunga erinarsussuunga soorlu taakku aamma eqqaallugit. Ja, Aamma soqarpa. Soorlu. Oqaaseq aamma uterittuuvunga. Taanna oqaaseq uannut tunngasorujussuaq aamma ilannguppara soorlu uanga imminut isigigama uteriittuullunga, soorlu uteriittornukittoq. Taava taanna soorlu eqquutinniarsaralugu. Qanorluunniit qasutigaluaruma uteriittuuvunga. Qanorluunniit uteriiserlunga naammassissavara. Soorlu tamakku, soorlu mentalimik tunngasorujussuit piareersaatigivakka. Piareersaaterpassuit, sungiusarnerpassuit, aqaguunnanngortoq arpannissarnut sininngilatit. Sininngitsoorpunga taamanikkut. Naa ajooq, toqqaannaqqaalerakku pissanganerma aamma. Sininngitsoorpunga. Sininniaraluarama soorlu piilini marlunnik iisigaluarama sininngivissorlunga aamma pingasunik unnuakkut aallartussaalluta. Ataatsimik makittussaallunga kisianni unnuaq qeqqap aalajangiinaraluarpunga sussaasallunga. Taava Mika sungiusaqatigiillattaarnikuullugu sianerfigivara oqarniarlunga uniinnarlunga Mika aamma toqqaannartussaasoq. Taava oqarfigigaminga. Misiliinnaru, kuanninnguit qaqillugu immaqaluunniit aqqartariaq tungaanut, nedkørsel aqqartariaq tungaanut, tassa qaqqaq siulleq qaqillugu. Ajorput utiinnassuutit. Kisianni taanna ajunngippat immaqaluunniit Kangerluarsunnguamut uniinnarlutit taava angallamut aatsillutit. Qanoq misigisimava oqarfigigakku uanga uniinnarpunga? Soorlu nederlag. Ima, aamma, taamanikkut aappama oqarfigaminga peqqinnerit pingaarneruvoq. Ajoqusissaqaatit, sininna isumatusaarnerunngilara sininna arpakkut 100 kilometeri. Ajorpoq. Taava imaallunga, ajorpoq qanormi aamma sininneqarnanga 50 timer tungaanut katillugu eqqumassuunga taamatut naamik ajoquseriaannaavunga. Taava tassa aalajangeraluarpunga qiasunngoruloorlunga. Ila ukioq ataaseq utaqqeqqittariaqassallunga. Taava kisianni Mika sianerfiginerani misilissaaginnarpoq uunga. Ajunngilarmi. Soorlu imatut geisteqanngilanga soorlu pilerinngilanga imaallunga sininneqannginnami soqutaaginngiusalluni misililaaginnarlugu. Kisianni qaqigama taamanikkut tassa aallarpunga. Qaqigama imaallunga soorlu immaqa timeq aallariarmat. Taakku strategi eqqaariasaarakku allattornikuusakka. Uteriittuuvunga. Qanoq aamma sungiusarnikuuvunga qaammaterpassuit, misilittariaqarpara ingerlarsuunnarpunga. Kisianni qasunarpoq sininneqarnani assut, innersuussassaanngilaq. Eqqarsaatigaangakku massakkut uummaassusimasunga. Tassami apuukkama 50 timer sininneqarnanga katillugu eqqumannikuullunga. Aamma aallaqqaarama soorlu immaqa soorpil malunniuteqqaasakkamik soorlu uissanngorlunga qerrorsuakkoorlutalu ajorluni. Taava naammassiniaannarlugu 24 timer sinnilaarpara taamanikkut. Taamaallunga naammagisimaanngeruloorpara. Kisianni imaallunga, wow, kakkaak timeq sapinngingaarami soorlu. Sininneqanngikkaluarluni tassami eqqarsartariaaseq apeqqutaaneruinnartoq. Taamaallunga, okay, pitsaaneralunga uteqqissuunga misileqqissuara. Taava ukioq ataaseq ilikkakkakka atorluarlugit. Okay, taava sininnissara, qanoruna taava sininnissara taanna pingaartinnerpaallugu. Taava sapaatip akunnera taanna arpattussaallunga. Ukiorma, nej, 25-mi aasaq. Imaappunga taanna sininnissara pingaarnerutillugu, qanillimmat. Sapaatip akunnera taanna suliffinni feriarpunga. sinittarniit aaqqinniarlugu. Qujanartumik kisianni aamma arfineq-marlunngorami aallarnissarput. Taanna siusinnerusukkut pingasunuugami. Taava arfineq-marlunngorluni. Taava taanna sapaatip akunneri innajaarujussuartarlunga. Timii sungiutinniarsaralugu. Taava qujanartumik sinilluarlunga tassani. Taama assigiinngitsut pitsaalinerunikuuakka aasaq, soorlu. Qaammatit amerlanerusut sungiusarlunga. Weekend qanorluunniit takisoortarlunga. Qaqqaseeqattaarlunga. Taakku strategiit uterfigeqqilaarlugit. Taava aamma ukiut siuliani, iluatsinngitsutut misigisakka taakku pinaveersaarlugit, taava qanoq iluatsinnerusinnaanerlugit piareersarnikuuvunga. Taava ukioq manna, nej, ukioq 25-mi aasaq 5 timemik sukkaneralunga naammassivara. Taava nuannerujussuarpoq, tassani naammagisimaarpunga kisianni. Kisianni. Ataaseq ippigivara aqqutaani imaallunga. Taanna, ataasinnguaq aaqqitassaq immaqa ataasinnguaq iluatsissimasuupput patitsinni ataasimassalerpara. Taanna eqqarsaatigisarpara suli soorlu immaqa soorlu. Aamma, assut naluara immaqa pitsaanerusinnaasut suli misigivunga. Aqqutaaniunneq Nuukkappimi genvejeraqarami, nanisassaq. Taava aasaq soorunami nanivarput kisianni innaagami aqqarfissaq. Taava tassani aqqaqatissakka angutit marluk nangiaruloortut, nangiaqataarujussualerami genvejinngitsoorlutik utertariaqarlutik ammukarujussuarluta, qummukarujussuarluta. Taannarsuaq niaqorluutigivara. Genvejikkoorsimasuugut ammukarujussuarnani, qummukarujussuarnani imaalilaaginnagassaagamik. Taanna imaappunga tassuunaarsimasuugutta genvejikkoq 19 timer ataasimassalerpara. Taamaallunga uteqqikkumaarpunga. Ja. Taannerussaaq. Ja. Imaattut taanna sininnikuunnginnerit uterfigileqqilaariartigu qasorujussuarluni soorlu timeq survival mode-erujussuartoq. Immaqa 50 timer taamanna eqqumalluta misilinnikuunngilarput. Soorlu qaatiinnarluniluunniit soorlu timersuunngikkaluarluni qasunartorujussuusinnaavoq kisianni una arpannermiittoq. Qaqqaseeqattaarneq. Ja, survival mode misigingaatsiarpara tassani. Soorlu zombiullunga. Naammassisariaqarlugu. Kisianni una aamma eqqarsaatigigakku. Mika tassa arpaqatigisartagaa Mika eqqaallattaarpara sungiusaqatigiit sillattaartarakku. Assigiinngitsunik eqqartuisaratta aamma, soorlu nuna timaaniinnermi ila aamma fantarnaasattarnermi soorlu susoqarnissaa. Taava aamma Nuukkappik isoqartungaatsiartoq aamma taamaannarami soorlu. Kaa, sumi tassa isoqartungaarmi mikisuaqqat misiginartarami. Taava aamma una eqqarsaatiginikuugakku. Siuligut kalaallit pinngortitami inuunnikuupput, massakkutut inuunnikuunngillat, soorlu massakkut ila illunnut najugaqarpugut, køleskabimik nerisassagut, luksortorujuuvugut, taamanimut sanilliullugu, immaqa taama oqartoqarsinnaavoq. Taamanikkut siuligut soorlu nammineq pinngortitami uumasinnaapput, ullerpassuarmi ilaasa nerineq ajorput. Aamma peqartarpoq inunnik soorlu nunat timaanni tammarlutik, ila nunat timaanni tammartut nerisassaqarnatik, soorlu una Maniitsup eqqaani angut, aavarluni tammarnik ullut tallimagunarparmaat nerinani. Taamaallunga tamakku uumasinnaapput, taava uanga soorlu sinippiaratik, taava uanga ulloq ataasiinnaavoq nerisassaqarpunga. Nalunngilara sumiinnerlunga. Uanga ajunnginneruvunga. Tassami soorlu eqqarsaat takkunnikuupput soorlu imaallunga. Toqulinngilanga. Nalunngilara sunerlunga sininneqanngiinnartunga aana. toqqissisimanarpoq isaasalerlugu. Taamaammat ajornavianngilaq. Zombiet ingerlarusaaginnarlunga. Ja. Arlaannik qasorujussuarnermi arlaat qarasaq imaattoriartarpa, soorlu takusuusingajaasalluni arlaannilluunniit. Naa. Soorlu nalinginnaasutut. Ja, tusartarpakka ilaasa soorlu makku ekstremertut takusuusisartut, hallucination soorlu. Piviusuunngitsunik kisianni uanga taamatut misiginngilanga. Ajoraluanngilaq. Ja. Kisianni naamik. Ai, tassami, apuukkama ajunngilaq, pingaarnerpaavoq kisianni taamaaqinnavianngilanga isima tusaarnerinngitsuataarpoq. Aa, tassami ila makku aamma soorlu Ironmanertartunik aamma tamanna aqqusaarneqarujuttorujussuuvoq, nalinginnaasuuvoq sininngitsoortarneq timersorujussuarnissaq nalaani, pissangarujussuarneq nalaani, ja, nalinginnaasuuvoq. Ja, tassa, aamma, tassa ullut taanna arpaqatik ilaasa aamma sinnakillutik peqataapput. Aamma aasaq Miiti Geisler aamma taanna arpaqatigisartagarput. Soorlu 2-3 tiimiisaan sininnikuulluni aamma aasaq peqataavoq. Taanna isaasalerlugu nalinginnaarpasilaarpoq ekstremertartunut soorlu unnuk sioqqullugu sininnaveerneq pissangalluni. Aamma eqqarsaaterpassuit takkussuutarami soorlu, ila qaammaterpassuit sungiusarnikuulluni, ingammik isorartuumoortussaalluni, susoqassuamita taava eqqarsarnarsinnaalluni. Imaattoqariasaarpammi, nanoqariasaarpammi, immaqaluunniit ajoquseriasaarumami, arlaannik susoqarpammi. Soorlu immaqa eqqarsartoorneq, overtænkertoorneq, immaqaluunniit aamma pissangaannarluni timi soorlu. Adrenalinerluni. Ja. Assigiinngitsuusinnaapput. Ekstremeqattaarnikuusimanngitsuuguit arlaannik tamakkuninnga piareersarlutit ilaa uku, soorlu Dead Speed Project tamakku assersuutigalugu ekstremiarpassuit taakku. Taakkoqarsimanngitsuuppat naammassisimassagaluarpiuk sinnakillutit? Assut kia. Soorlu ila naluara. Uku makku Dead Speed Project-ikkoqasaat tamakku. Nå. Psykiskimut nukkassaataagamik. Soorlu Ja, suu. Ja. Soorlu timi pisinnaagaluartoq sungiusarluaraluarpat kisianni ajortumut, sakkortuumik pigaanni timeq imaat siulliujunnarisarluni qarasaq siullinngortarami timerput imaat aqulerlugu. Taamakku Dead Speed Project assersuutigalugu tassa taakkunaninngaanneersorivakka psykiskikkut nukkassaatit taakku. Ja, soorunami taakku iluaqutaangaatsiarput. Tassami misigereernikuullugit soorlu killissi qaangertaqattaarlugu taava una nuukkappi sivisuneruinnarpoq. Qaangiisaqattaarluni. Ja. Ja, iluaqutaapput. Sungiusarneq pisariaqarput, ja. Taakku anniaatit ilisarnerlusi suunersut. Ja. Ja. Nå. Taava imaanngua pausilaarluta taava imaattut tikiffigilaassuarput aamma uku takorloortakkatit arpattarfiit. Yes. Yes. Aallarteqqippugut. Takorloortakkanut pinngitsialaarnerminngaanniit makku pissanganartarnikut soorlu. Taanna 100 immaqa siullermeereerpoq pissanganarsuarpaseriarluni misigereerlugu qaangerlugu soorlu. Next, qaqeriaallalluni taamanikkut qanoq 100 kilometer arpassinnaasartut, qanoq taamaaliorsinnaasartut, misigereerlugu massakkut misiginarpa? Uanga tassami soorlu been there, done that. Nej, suli allanut pilersaaruteqarpunga. Massakkut 35-leeqqammerpunga. Taava oqartarput ukioqqortusereeraanni 40 missaani ukioqaleraanni aatsaat nunakkoortartut kakkannerpaaffiat tikittarpaat. Taava misiginngilanga suli kakkannerpaaffiit tikillugu. Kisianni massakkut nuunuutitaaleratta aasaru naartugama. Taanna siulliit uteqqaalaariarlugu arpannermut uteqqikkumaarpunga. Taava massakkut eqqissillunga sungiusarujoorpunga, nuunuuterpaarerusaaginnarlugu. Ja. Arpattartuunerup tassa iluaqutaa nuannequtaa ukiortoqqusigaluarluni suli makkununnga ilaasinnaasaramik. Soorlu uku arsartartukuusut soorlu eqqarsaatigigaanni 30-ninngaanniit tassa niveau appariartuinnaavittarami malinnaasinnaagunartorlutik. Kisianni arpannermi silarsuaani taakku ukiortoqqusillutik ilaasinnaasarput. Ja, ukioqanngiusappoq. Aamma soorlu ataaseq arpaqatigisarparput Mette Geislerimik atilik taanna 68-ileeqqammerpoq, aasaq Nuukappimi toqqaannarpoq. Kisianni soorunami taamatut soorunami ukioqarluni allaasimassaqaaq. Kisianni tassa uku oqartarnerattut forumissaani ukioqalernermi tassa tassani toppertartut, nunakkoortartut. Taava tassa suli misigivunga, suli piffissaqarlunga pitsaaleqqinnissaq. Imaattoq soorlu Australiamiikkavit sapaatip akunneri soorlu qaammatikkaarlugu unammisaqattaartoqartuaannarpoq. Taava Nuummi. Immaqa weekend tamaat pajaasa. Aap. Ja. Nuummi Kalaallit Nunaanni periarfissaq taama annertutiginngillat. Ja. Kisianni aaqqissuusarpassuaqartarpoq nunatsinni. Allattornikuuakka 30 missiaasarput ukiumut. Kisianni assigiinngitsuupput. Maratonneqallattaavoq. Nunakkut assigiinngitsunik peqarpoq. Kisianni soorunami nunatsinni akisuvoq angalaneq. Aamma ila peqataasaqattaarniaraanni sponsoreqanngikkaanni nammineq aningaasartuutissaapput. Ja, suli uanga isumanni inerisagassaangaatsiarpoq arpannerup silarsua nunatsinni aamma kattuffeqanngilagut, pattartut kattuffeqanngilagut, naak misissukkat timersoqatigiit kattuffiat misissugai aallaavigalugit arpanneq timersuutini nuannarineqarnerpaat nummer to-usoq. Nuannarineqarnerpaavoq arsarneq. Arpanneq nummer to-ulluni. Kisianni kattuffeqanngilagut tassa imaappoq kattuffeqannginnitsinni periarfissakinneruvugut taama oqarsinnaavugut, immaqa taama oqapajaarsinnaavunga soorlu arlaannik aningaasat immikkoortitsisoqarneq ajorpoq ila kattuffiit aningaasanik tunineqartarami soorlu arsartartut kattuffiat qassit millioninnattarpoq, 4 millioninnattarpoq ukiumut ineriartortinnissaannut, timersuutertut ineriartortinnissaannut soorlu unammisaqattaarnerit, landsholdeqarnerit, arpannermut taakkoqanngilagut. Run the Full nooqqarpugut, peqatigiiffeqarpugut, tassani siulittaasuuvunga. Tassani soorlu Nuummiinnaq, ila Nuuk, tassa Run the Full Nuummi pisoq peqatigiiffiuvoq. Taava kattuffiusarput soorlu nuna tamakkerlugu timersuutit ineriartortinnissaannut, taava Nuummiinnaq. Run the Full Nuummi soorlu ukiumut pilersaarusiortarpugut. Klubbitsinni susoqartissuarput ukioq manna, ilaasortat tusarniaaffigissavarput klubaftenimi unnussiuaqatigiinnermut ukioq manna arlaannik sorusuppisi taava isummat tusarnaartarpagut soorlu susoqarusuppa. Soorunami siunertaavoq sungiusarneq, sapalakinnermik marloriaraq. Taava saniatigut assigiinngitsunik pisoqartitseqqarusuttarpoq. Apeqqutaalluni kajumissutsiminnik suliaqqartoqarusunnersoq. Soorlu ukioq manna, nej, ukioq kingulleq, 25-mi aqqusinermi eqqakkanik katersineq, taanna ingerlannikuuarput arpaatigaluta, Taava aamma marloriarluta unammiartitsivugut Uummannaq Maratonimut taava Islandimullu Hengil Ultramut. Run the Full Nuuk tapiitillugu. Taavalu Nuuk Halvmaratoni aaqqissuullugu. Juullimi arpanneq. Aamma decembarimi julekalenderimi arpanneq. Klubaftenillu. Taakku ingerlannikuuarput. Taava kattuffeqartuugutta soorlu takorluukkat anginerusinnaagamik. Soorlu nunarput tamakkerlugu uaniinnaara isiginata. Kisianni ajornaqaaq kattuffeqarnani soorlu ila aningaasanik aamma naleqartarami soorlu ineriartortitsineq. Imaassinnaavoq soorlu kattuffeqartuugutta sungiusaasunik pikkorissaaneq piffinni. Sungiusaasut apeqqutaanermut aamma ineriartortitseqataanissaanut. Imaassinnaavoq aamma soorlu arpattarfimmi pilersitsiniarneq. Soorlu arpattarfeqanngilaq nunatsinni. Taanna uanga sinnattoreersuataarpara soorlu arpattarfik amigaatigersuataaratsigu. Ukiut kaajallallugu silami sungiusartarpugut. Piffissaq annerpaaq sila issittarpoq, aputeqartarpoq. Malunnartarpoq aamma inunnut motivation appartartoq. Aamma apummi intervalit, sukkatsisarneq. Killeqartarnermut ila ajornarnermut taama oqaannaraanni. Taava pitsaasumik intervalerniarneq løbebåndi. Løbebåndi naamannani. Løbebånd pikkunaallisarpoq. Arpattartorpassuarnut pikkunaappoq løbebåndi. Løbebåndiinnarneq. Taamaammat arpattarfik pingaaruteqarsuarpoq ila 400 meteriunissaa. Tassani sukkatsinneq pisinnaagamik. Aamma peqartuugaluarutta atuisut amerlatinnissaat naatsorsuutigisinnaagatsigit, soorlu ukiukitsunik ukioqqortusuunut. Soorlu assersuutigalugu meeqqanut inuusuttunullu. Misilinnikuugaluaratsigit meeqqanut sungiusaaneq, 2022-miugunarpoq. Aasaanerani meerarpassuit takkullutik. Sungiusaasut sisamat pikkorissarteriarlugit meeqqanut sungiusaanermut Danmarkiminngaanniit pikkorissartillugit. Taava meerarpassuit takkupput nuannisarsuataarlutik aasami. Taava kisianni ukiukkut ila issitsillugu meeqqanut tulluannginnami taamatut arpatseqattaarnissaq sisorartartunut immaqa ajunngilaq kisianni arpattartunut tulluannginnami. Taava tassa aasanerani kisianni misiliutigivarput. Taava eqqarsaatissaanni maannakkut arpattartut anguniagallit ukuukatta aamma inersimasut. Taava immaqa aatsaat inersimasunngornerminni aatsaat pikkorissisut. Soorlu aqqusinermi pikkorissiniaraanni siusinnerusumik aallartittariaqarami. Immaqa meeraanerminngaanniit inuusuttuunerminngaanniilluunniit. Taanna eqqarsaatigisarpara. Taava eqqarsaatigisarpara soorlu immaqa arpattarfeqartuugaluarutta ornigiminernerissagaluarpoq meeqqanut inuusuttunullu arpannermi sungiusarneq. Inuusuttunut misilinnikuugaluaratsigit kisianni inuusuttunut takkuttoqarnani. Imaallunga uanga eqqarsarpunga immaqa inuusuttut ittoorput tunuarsimaarput. Immaqa aallartiartariaqaraluarpoq. Meeraanermi immaqa aallartikkineq aatsaat ikaarsaarnermi tassunga inuusuttuunermi arpanneq ingerlanneqaannarsinnaavoq. Ja. Taakku eqqarsaatigisarpakka. Ja. Soorlu taanna 400 meteri taakku arpattarfiit aappaluttut. Taakkoqartuuppat arpattartunuinnaanngitsut timersortartut kikkulluunniit ila atorneqangaatsiartussaagaluarpoq. Ila. Ja, nunani assigiinngitsunik inspirerersinnaagaluarpoq. Nuuk eqqarsaatigeqqaarsinnaavara siullertut ineqarnerugami. Tulluarneralunilu peqatigiiffeqareerlutalu. Nuuk arpattarfeqartuuppat soorlu inspirerertoqarsinnaagaluarpoq immaqa Islandimut. Islandimiillutaajunnik takornariarnikuugatsigit, arsaaffiit silataani arpattarfilertaraat. Asfaltiinnarluguluunniit 400 meteriuvoq. Immaqa soorlu taakku aallartissutigineqarsinnaapput. Peqannginnerminngaanniit ajunnginneq. Kisianni soorunami ajuppitsaanerpaaq paasagaluarpoq arpattarfeqartuuppat. Aamma nunani allani soorlu Canadakkunni peqartarpoq timersortarfiit iluanni, sinaani arpattarfilerneqarnikkut illup iluani. Taava ila nunatsinni aamma taanna tulluarsinnaagaluarpoq ila ukiuusartillugu illup iluani peqarnissaa. Arpanneq timersuaammat tassami ataasiinnaannginnami assigiinngitsorpassuupput arpannermik eqqarsaatigissanik soorlu halvmarathon, marathon, 10 kilometer, 5 kilometer. Imaluunniit 100 meter, 200 meter sprint ila. Ja. Imartoorujussuugami arpanniinnaagaluartut kisianni assigiinngitsorpassuupput immikkut sungiusagassaapput. Soorlu takisoortartut sukkasuumik arpannavianngillat. Soorlu taamaattumik pilersitsisoqartuupput aamma nutaanik matunik ammaassagaluarput. Ja. Soorlu immikkut ittumik aamma scoreqartarput tamakkua. Ja, ja. Ima eqqarsaatigisarpakka uku maannakkut nunatsinni soorlu arsaq håndbold angisoorujussuugami. Soorlu ilaasa taakku timersuutinik aallussisut isigigaangakka qanoq sukkatigisut. Ilaannik eqqarsartarpunga, ka uku sprintertartuugaluarpata qanoq kakkaak soorlu immaqa 100, 200 meterertartut. Imaassinnaavoq timersuut taanna nuannarigaat. Soorlu taama eqqarsartarpunga pikkoriffigerpasittaramikku. Soorlu qangammaajuna aamma Island Gamesimi sertoqarnikoq. Soorlu 2000-ikkut aallartilaarneraniigunarpoq. Håndboldertartuunikoq, Jakob Larseniunngikkuni qatanngutaa. Taakku arlaat Island Gameseqataanikoorpasippoq naattunut, sprintinut. Soorlu tamakku, soorlu ila massakkut piunngitsut, massakkut nunatsinni uku kisimik ingerlanneqartarami. 5 kilometer, 10 kilometer, halvmarathon, marathon, nunakkulluunniit. Uku naattut misilittagaqarfigineqarpallaanngillat. Ja. Ja, assigiinngitsut periarfissaagaluarput ineriartortinneqarsinnaasut. Amerlarsuataarput ineriartortinneqarsinnaasut. Island Gamesertoqarmat tamaat Savalimmiut aamma ingerlalluartut arpannerup tungaatigut. Ja, Savalimmiut aatsaat taama ingerlalluartigipunngooq. Savalimmiuni aatsaat qangammaajuna, 13-imiugunarpoq. Eqqaamasara malillugu. Aatsaat arpattarfittaarsimapput. Arpattarfeqarnikuunngikkaluaraminngooq. Taava taamanikkuilli arpattarfittarami ineriartupiloorsimapput. Medaljinnaqattaarsuataarput, arpallaqqissuataarput. Taava ila eqqarsarnarpoq arpanneq soqutiginneqarnerpaaq nummer to-usoq nunatsinni. Ineriartortinneqarnerusinnaagaluarpoq, ineriartortinneqarnerussuuppat nalunngilara angusassat assigiinngitsorpassuusinnaasut. Tassa, tassami. Iluaqutissanik ulikkaavissoq. Qaluarput aamma makku tassami arsartartunut, håndboldertartunut, tamakkua konditionigissarniaraangamik immaqa naluara immaqa håndboldertartuniunerup konditionigissarniaraangamik fitnessiliakaasarput tassanilu løbebåndertarlutik. Kisianni aamma periarfissaagaluarput soorlu pilersinneqarsinnaasup silami aatsaat immaqa. Immaqaluunniit halip iluani. Peqartuup ila atorneqarsinnaasagaluarpoq. Ilaana. Aamma ila aaqqissuussaq arpannermi amerlaqaat nunatsinni. Amerlareerput kisianni niveau appasittorujussuulluni. Taava tassa ineriartortinnerusinnaagaluarparput, sinaakkutit pitsaaneruppata niveau qaffassinnaavoq. Aamma statusiliarinikuuat ataasiaannaanngitsuugunarpoq, immaqa aamma eqqaanikuuat ataasiaannanngitsoq akissarsitisarnissaq, akissarsiutigalugu. Takorluukkat. Ja, taanna eqqarsaatigisaqaara nunatsinni tamakkiisumik isigissagaanni timersortartut. Sungiusaasullu. Ila suna tamaat nammineq kamisissuseq atorlugu ingerlagami. Tassa nuannariinnarlugu hoppetut ingerlavoq nunatsinni, timersorneq. Soorunami landsholdeqartarpoq timersuutinik assigiinngitsunik, kisianni akissarsineq ajorpoq, akissarsissutigineq ajorpaat. Suliffeqartariaqartarpugut, ila 40 timer, soorlu nalinginnaasumik 40 timer sulilluni sapaatip akunneramut. Soorlu uanga 40 timer sulisarpunga. Taava timersuutinni pitsaaliniarmat aamma piffissangaatsiaq atortariaqarpara. 40 timer saniatigut. Nunani allani sanilliukkutta, taanna nunani allani unammisartut soorlu inuuniutigisarpaat, sinnaasarpaat timersuutertik. Saniatigut suliffeqartariaqarnatik, ila akissarsiutigillugu qasuersaarluarnerusinnaallutik. Soorlu assersuutigalugu atuagaq atuarnikuusara ataaseq, Marittimik atilik norske langrendertartoq. Atuagaliortoqarsimagami taanna pillugu, sungiusartarnera pillugu, qanoq ullua ingerlasarnersoq. Taava soorlu ullaakkut iteruni, ila uagut arfineq-pingasunik suliartortarpugut, taanna sungiusariassooq. Sungiusareeruni qasuersaassooq, nerissooq, taava ualikkut sungiusaqqilluni. Taava ullormut marloriarlugu sungiusarneq, taava qasuersaaqissooq. Tassa tamarmik taama ingerlasinnaavoq. Uagut arfineq-pingasunik suliartorutta, suligut, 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 suligutta, soraarutta, qasulluta sungiusarsuugut. Qasulluta sungiusassuugut. Taava ila soorunami taava tunniussinnaasut tassami. Appasinneroqaaq nunani allani sanilliullugu, allaanerunermut. Taanna uggorisarpara assut, nalunnginnakku soorlu timersortartorpassuit kakkattorpassuaqartut nunatsinni kisianni tamakkiisumik ingerlassinnaanngikkaat, taava eqqarsartarpugut qanorluunniit tunniussinnaasai killeqartorujussuullutik ingerlappaat. Tamakkiisumik ingerlannginnamikku. Ila tamakkiisumik ingerlanneqartuugaluarpat tunniussinnaasai qaffasinneralutut, angusai qaffasinnerusinnaallutik. Soorlu tamakku aamma eqqarsaatigisarpakka uggorilligillu. Neriuttarlungalu soorlu ingammik aqutsisugut, politikerigut soorlu, sinaakkusiisartut, Timersoqatigiit Kattuffianni Elite Sport Greenlandimi siulersuisut immaqaluunniit kattuffinni siulersuisut, naalakkersuisut, soorlu sinaakkutiisinnaasut, aningaasaliisinnaasut tassa imatut ingerlassuugut. Takanna, tassami. Immaqa iluanni oqallitsitseqqaarluni suna kissaatigineqarpa. Taava qularinngilara tassunga ingerlasoqalersinnaasoq. Suu, ja. Taamaalereerami aasiit immaqa naggaseriartuaarsinnaavugut. Immaqa arlaannik ilanngutassaqanngikkuit arlaannik naggaseerusussinnaassuutit. Immaqa oqaatigereerpakka, oqaatigisinnaasakka oqalunnermut. Arlaannik tusartitaqarusuppit imaattoq tusarnaartunut paasititaqarusuppit? Soorlu suna? Soorlu sapinngilatit imaaliunnassuutit takorluugaqaruit, sinnattoqaruit, piviusunngorsinnaapput. Ja, tassa illit oqaatigivatit. Takilumoorput, ja. Imaattoq. Maannakkut ila ukioq aallartippoq. Ukiumut anguniagassanaasiit immaqa eqqarsaatigineqarput. Taava ingerlaannarnissaanut. Soorlu arlallit immaqa ukioq aallartilaareeraanni februarimut unikaallattoqarsinnaasarami. Taava immaqa imminut aperisoqarsinnaavoq. Soorlu uanga imminut eqqarsaatigissaguma anguniagassikkaangama, angunissaanut pilersaarusiorsinnaasarpunga. Okay, angussagukku taava qanoq iliussuunga. Taava soorlu, immaqa inuunermi allanngortitsilaartariaqassuunga. Ila pisariaqartarami inuunermi, tassa ingammik anguniagaqarluni soorlu sinaakkutit ajunnginnissaat. Taava soorlu uanga, soorlu anguniagaqartillunga takusinnaasarpara, okay, sungiusarnissakka inissereerikkit, sapaatip akunnera sungiusartarnikkut imaappoq ullukkat imaappoq sungiusarnerit. Taava ila ulluinnarni pisoqarsinnaasarnermut immaqa kammalaatersornerit, ilaqutarinerit, kaffisoriarnerit, tamakkorpassuit, unissaaqataasinnaasut anguniakkamut. Taava imatut aalajangertarpunga nummer etiuvoq sungiusarnera. Taava pisinnaanngikkuma soorlu uku sinaani allat pisut nassuiaatiginnassuakka pisassaqarama sungiusarnissanni paasinnissapput. Taava tassa aalajangersinnaaneq immaqa taanna, ja. Immaqa taama naatsumik oqaatigisinnaavara. Ja, tassa uagut aamma soorlu qaammaterpassuit sioqqullugu tassa piareersalereertarput. Naammassiffissaq takorloortarparput. Qanoq isikkoqarumaarnersoq kisianni taassuma angunissaanut aamma ullormiit ullormut sapaatip akunnerani sapaatip akunnera qaammammiit qaammammut immikkut pilersaaruteqartarpugut qanoq planeqartarpunga soorlu uanga maajimi arpattussanngulerama aallartinnera, piffissaq sivikitsuugaluarpoq kisianni uanga januaariminngaanniit aallartippunga. Januaarimi arpassuunga, februaarimi kilometerit uku angussavakka allisikkiartuaarlugu taamanna uanga piareersarnikuuvunga. Misigigaluarlunga piareersarnera sivikikkaluarpoq kisianni misigigaluarpunga piareersarnera ajunngitsumik ingerlasoq. Kisianni uanga tassani aallartinninni immikkut paasigakku imaattoq. Immaqa eqqarsaatigilluanngitsoorsimasara timera piareersimasutut misigilaaraluarluni kisianni psykiskikkut piareersarnera naammassimanngilaq. Immaqa soorlu illit taanna eqqaanerit, eqqaavat imaattumukaleravit, Nuukkapperavit, tassa taakku piareersaatiginikuuatit, timi piareersarput kisianni aamma psykiskikkut piareersarputit, ajutuuleruma qanoq iliussunga taakku punktit arfineq-marluk tallimat tassa piareersaassutigalugu. Uanga taakku piareersaassutiginagu immaqa tassani tassa imminut soorlu pisarisoorpunga. Soorlu nerisinnaajunnaaramaluunniit Vingumminnguaq ataaseq iigukku oriassuara kingunitsiarannguaq. Ja. Imminut tulluartut nassaarisassaagami. Ila inummiit inummut assigiinngissinnaanermi. Taava nammineq suut iluaqutigisinnaanerlugit ujartorneqarsinnaapput. Yes, taamaakkami. Kisianni qujanaq pulaartuusinnaagavit piffissaqarfigalungalu. Uangalu qujanaq. Nuanneq. Ja, piffissarisi sukkasoorujussuuvoq. Nuannertarami soqutigisaq eqqartortillugu piffissaq sukkasoorujussuarmik imaattoq. Ingerlapalluttaaq misiginartaraluarluni qanoq oqalussuunga suut eqqartussagakka kisianni aallartilaaginnarluni soorlu unissinnaajunnaarluni oqaluunnaavilernartarami. Yes, qujanarlu tassa tamaanga killippugut. Yes. Yes. Qujanaq. Takkuus. Takkuus.